I khublei step ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka step, wa pynyap ka manbei ya ka de, du neidaw wa tieng ko ya kha ko dei khon kynthai. Tangwa da chem wa iti i khon boo wa em hapoh kpoh katæ ka manbei, toh i khon chynrang. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Kawi na ki manbei kawa da pun khon la 9 bnai, da pynkut ne chim ko ya i jingim yong ka de, du neidaw wa tieng ko ya kha ko dei khon kynthai. Ki pulit da khana kiwa kati ka manbei, kawa da em khon kynthai wa 3 snem yrta, da ong ko cha kiwa ha yung ha sem yong ka, wa ym em u kwah ko u yoh biang dei khon kynthai. Tangwa kiwa ha yung ha sem yong ka da ong ki, wa lada kha ko sa iwi i khon kynthai leh, hap pdiang hi ko ki. Kamtæ katæ ka manbei, da pynyap ne da chim ko ya i jingim yong ka de, du neidaw wa tieng ko ya kha ko dei kynthai. Tangwa iwa sniaw phylla wan toh, wa hadien wa da dep wow leh ya ka postmortem, da chem wa iti i khon boo wa em hapoh kpoh ko, toh i khon chynrang, wei ymtoh i khon kynthai. Bun bha ki bru wa man kamtæ, em kiwa kwah da i kynthai, em wan kiwa kwah da u chynrang. Tangwa ym hoi u maliñ i, wa lada i khon kynthai ne khon chynrang, chisien wa da kha, toh i khon yong i hi. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka step, ya ki khubor da poi cha wa kut i. Khublei ya phi waroh, sniawbha ham dam u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yoh pteng choh choh phi yoh ya ki khubor wa phylla hei ktien Pnar. Khublei chibun, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.